አንቺ ምን አለብሽ የልባል ጠቅለሽ ይዘሽ ትዞሪያለሽ እኔ ግን አንቺን ብያለሁ ተከትዬሽ መጥቼ ቁጭ ብለሽ ደቀሽ ትታያለሽ ደግሞ እንዴት ታምሪያለሽ አንቺ ምን አለብሽ የልባል ጠቅለሽ ይዘሽ ትዞሪያለሽ እኔ ግን አንቺን ብያለሁ ተከትዬሽ መጥቼ ቁጭ ብለሽ Yes ሀና ከጀርባ አለች ታምራለች የሚለውን ዘፈን የዘፈነች እሷ ራሷ በጣም ታምራለች እዚህ ጋር መጣላችኋለሁ አሁን ቅርብ ሰዓት ሀና እዚህ ጋር መጣላችኋለሁ በጣም ድንቅ እህታችን ነች የሚገርም ነገር አንቺም ትንሽ አዋርተሻታል ያ በጣም ደስ የምትል ከዛ ደግሞ የአማርኛ ዜማውን አጣፈጣችልን ልበል አጣፍቷለች አይደል አማርኛ እሷ ስትናገረው ይሻለኛል አሁን ትምጣ ወይስ መጀመሪያ ኢትዮጵያ ኮሚቴ እናዘጋጅ እሺ መጀመሪያ ሰላም በይና ትወጣለች እሺ ዛሬ እንደፈለግን መጀመሪያ ሃይ በይና ከዛ ኢትዮጵያ ኮሚቴን ጋብዛችኋለሁ መጀመሪያ እሺ ሀና ጎበዝ ኢትዮጵያዊ እንኳን እንዳመጣሽ መጀመሪያ ሀና በአጭሩ እናስተዋውቅና በአጭሩ ከዛ በኋላ ኢትዮጵያ ኮሚቴ ያስገባሉ ተመልሰን እንገባለን ኖርጌ በአማርኛ ይባላል ፕሮግራሜ እንደነገርኩሽ ከሆነ ኖርዌይ በአማርኛ አንቺ አስተዋውቂልኝ እስቲ ሃይ አለሰማን እንዴት አመሻችሁ ሰላም ናችሁ ሀና ይባላለሁ ምን ነገር ያስጨምርበታል ከላርቪክ ነው የመጣሽው ዛሬ ቲክቶክ ላይ ብዙ ቪዲዮዎች እየሰራሽ ነው ስለሱ እናወራለን ስለ ካልቸር እናወራለን ስለ ማይግሬሽን እንበለው ማይግሬሽን አይደንቲቲ ስለ አይደንቲቲ እናወራለን ስንት ተከታዮች አሉሽ አሁን ቲክቶክ ላይ 117,000 ተከታዮች አሏት መቼ ነው የጀመርሽው ኦገስት ላይ እኔ ደግሞ 2017 ነው የጀመርኩት እስካሁን አይዞሽ ገለቴ 5,000 ተከታዮች አሉኝ ስለዚህ ማውራት ለገም ደያቀን ኦኬ ማደ ጉር ክብራ ደጎር በል ይሳክታ ቀስ እሺ ቀስ በቀስ እንቁላል በእግሩ ይሄዳል አና በጣም ድንቅ ሴት ነሽ እውነቱን ለመናገር ብዙ ሰው አውቃል ዛሬ እንደምትመጪ ብዙ ሰው ጓጉቷል ምናንችን ለመተዋወቅም ለማወቅም ዲስከስ ለማድረግም አይ ኖ ዳሊት ነርቨስ አይ ኖ ግን ይሄ ኖርጌ በአማርኛ ቤተሰብ ነው የቤተሰብ ቻናል ነው አሪፍ ሰዎች አሉ ከካሜራው ጀርባ እዚህም ያሉ ቤታቸውም ሆነው የሚያዩ ሰዎች አሉ they are nice ጥያቄ መጻፍ ትችላላችሁ ለሃና 100 ስንት ሺህ ናለሽ ተከታይ 17 ቲክቶክ ላይ ማለት ነው ኢንስታግራም እንጃ 14,000 ምናምን አይ ነው ዋው ያ I don't know ምን ስህተት እንደምሰራ ከዛሬ በኋላ ታግዥኛለሽ አዎ ትንሽ ሰው አንድ 2,000 ሰው ከሰጠሽ I'll be fine okay አዎ ከተወሰነ ደቂቃ በኋላ አናን መልሼ ጋብዛታለሁ ለማስተዋወቅ ያህል ነው አሪፍ ነው ይሰማል ብላችኋል ሌሎች ሰዎችም እየመጡ ነው ሃኒ አንድ ኢትዮጵያ ኮሚቴን ላስተዋወቅና ከዛ በኋላ መድረኩ አንቺ ነው ከላርቪክ ድረስ የመጣችው ከኦስሎ ጂኦግራፊ ለማትቆይ እንጂ ለቴጆ yes ከላርቪክ ከኦስሎ ወደ ስንት ደቂቃ ነው የነዳሽው አንድ ሰዓት ተኩል that's big respect እኔ ትልቅ ሪስፔክት አለኝ ለዛ thank you so much ከአና ጋር ትንሽ ቆያል እዚህ ስላለችላችሁ ቪዲዮቿን ያዋት ደስ የሚል አማርኛ ነው የሚለው ደስ የሚል አማሪክ ሚል ቲክቶክ ላይ ኢንስታግራም ላይ አሏት እስከዛሬ ያላውቃቸው ሰዎች ካላችሁ ግቡና እዩዋትና ከግማሽ ሰዓት በኋላ አካባቢ ሀናን ስቱዲዮ ትገባለች ለጥያቄ ያላችሁ እዚህ ጋር መጻፍ ትችላላችሁ በረግራችን ላይ ሀናን ተጠይቃታለሁ ወፋይና እንዴት ማጀማመር ጥሩ ነው ስለዚህ እኔና አማርኛም ኖርዌጂያንም እንግሊዘኛም እናወራለን
ተመልሰሽ ትመጫለሽ 15 ደቂቃ አረፍ በይና ትመጫለሽ ሰላም ውድ በኖርዌይ የምትኖሩ ኢትዮጵያውያን ሀይሚ ይባላለሁ ዛሬ ታውበት ትልቁ ምክንያት ምናልባት ረስታችሁት ስራ በዝቶባችሁ ወይም ደግሞ አስታዋሽ አጣችሁ ከሆነ ለማስታወስ የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ አባልነት ምዝገባ ያልተመዘገባችሁ ዛሬ መዘገባለሁ ነገ መዘገባለሁ ብላችሁ የሚያስታውሳችሁ ካጣችሁ ለማስታወስ ነው የመጣሁት ምክንያቱም በጣም አጭር ቀን ነው ያለን የዚህ አመቱ መገባደጃ ለመገባደድ የመጨረሻው ዲሴምበር ላይ የሮዲ አመቱ እንትን ያልቃል ሶ አስባችሁበት ጊዜ ሰጣችሁ ይሄ ነገር ይመለከተኛል ለልጆቼ ትልቅ ነገር ነው ማበረክተው የኢትዮጵያ አባል መሆናችን ትልቁ ጥቅሙ ባንድም ሆነ በሌላ ድምጽ ማሰማት የምንፈልገው ነገር ቢኖር እንደ አንድ እንትን ትንሾች ከምንሆን ብዛታችን ኃይል አለውና እሱን ኃይል እንድንጠቀም እንድናዋጣ ትንሽም ቢሆን የኛ የኢትዮጵያዊነት ግዴታችን እንድንወጣ ነውና ይሄ ጥቅሙ ለኛ ብቻ አይደለም ለልጆቻችን ነው ለልጆቻችን ትልቅ መድረክ ትልቅ ትውውቅ ትልቅ ነገር መፍጠር ነው የምንችለው ይሄን ነገር ማድረጋችን የተለያየ ፕሮግራሞች ይዘጋጃሉ ስፖርት ፌስቲቫል ሊሆን ይችላል ሙዚቃዎች ሊሆን ይችላሉ ልጆቻችን የምናስተዋውቅበት መድረክ ነው ብዬ ነው የማስበው እና እሱ መድረክ ለመፍጠር ደግሞ እኔም አንተም አንቺም ሁላችንም የሆነ ግዴታ መወጣት አለብን ትንሽም ቢሆን አባልነቱ በደንብ ጠንከር ካለ እኛም እዚሁ ያለን የናፈቅናትን ኢትዮጵያ ጠንካራ ኢትዮጵያ መፍጠር እንችላለን የራሳችንን ብዙ ሰው አሁን ተነቃቅተዋል መነቃቃት ማለት ግን አባልነት ምዝገባ ግን የተመዘገበው ሰው በጣም ትንሽ ነው አብዛኞቻችን እንፈልገዋለን ኢትዮጵያዊነት እንለዋለን ግን ኢትዮጵያዊነት ብንለው አድገን የመጣን ሰዎች ኦፍ ኮርስ ትንሽ ነገር ሊኖረን ይችላል ግን እዚህ ሀገር የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ያደጉት በብዙ ክራሽ ያደርግባቸዋልና እሱን ከምናደርግ ትክክለኛ ኢትዮጵያዊነትን እያሳየን ፕሮግራም እያዘጋጀን የተለያዩ ፕሮግራሞች ለማዘጋጀት ደግሞ ቦታ የሚፈቀድበት ቦታ ለማስፈቀድ ሊሆን ይችላል ብዙ ነገሮች ቻንስ የሚኖረን ብዙ ድምጻችን ሰብሰብ ስንለውና ያው ካልሰማችሁ ወይም ደግሞ ቢዚ ከሆናችሁ ወይም እንደቀላል እኔ ከዚህ በፊት ቀለል አድርጌ ነበር ያሰብኩት የአባልነት መመዝገብ ምንም ትኩረት አላደረኩም ነበርና እንደኔ በደንብ እንደቀላል አይታችሁት ከሆነ ይሄ ቀላል ነገር አይደለም ለልጆቻችን ትልቅ ነገር ነው የምንሰጣቸው ብዬ ለማስተላለፍ ነው የመጣሁት አመሰግናለሁ ወሩ በጣም አጭር ነው ያለን ጊዜና አሁኑኑ ተመዝገቡ ረስቸው ብሩን ሳልናገር ለትልልቆች 200 ክሮነር ነው ለትንንሾች ደግሞ 80 ክሮነር ነው በአመት ማለት ነው ይከፈለው በየአመቱ ማለት ነው የዚህ መጨረሻ አካባቢ በብዛት እንትን ይላል ሶ ከዛ በፊት አስባችሁ የኢትዮጵያዊነት ግዴታችሁን እንወጣ ቤታችንን እንስራ አብረን ዌልካም እንደገና በድጋሚ እንኳን እንዳመጣሽ ግርዝ ላይ ማድረግ ይቻላል ዘና እንድትይ የዶክተሮቹ ድምጽ በደንብ አይሰማም ነበር እዛ ሄዶ ግን ድምጻቸው ይሰማል ነው ድምጻቸው ይሰማል አረዝ በሉ ከጀርባ ዶክተሮቹ እዛም ሄዶ ወራቸውን ቀጥሏል ሀና በእኔ ስተዋወቃት እናንተ ናችሁ ያስተዋወቃችሁኝ እዚህ ጋር ሎጊን ላግልስ እስከዛ ልፈተኝ ሳይጀረስ 3-4 ሰው ነው የጻፈልኝ ስለ ሀና ፕሮግራሞች ሰምቶ ቲክቶክ ላይ ኢንስታግራም ላይ የተለያዩ ፕሮግራም ላይ ያገኘሽው ነው ምን ሀናን በተለያየ ሶሻል ሚዲያ ታቋታላችሁ በአጭር ጊዜ ኦገስት አረበናትሽ ላውራበት አረባሽ ነች ይቅርብ ይሻላል የተለያዩ ነገሮች አንስታ ከቡና ጋር የተያዘ ከኛ ባህል ጋር የተያዘ ከቋንቋ ጋር የተያዘ ከካልቸር ጋር የተያዘ ከማይግሬሽን ጋር የተያዙ በጣም የሚገርሙ ነገሮች አንስታለች በጣም ብዙ ሰው ፌመስ ሆኗል በቲክቶክ እና በኢንስታግራም ያንቺ ግን ለየት ያለ ነው በእኔ እይታ ለየት ያለ ነው አንድ የኛም ነገር ስለሆነ ነው የአበሾችም ነገር ስለሆነ ቋንቋችን ስለሆነ ባህላችን ስለሆነ ነው ሁለተኛው ደግሞ ያንቺ እይታ ደግሞ ለየት ስለሚል ነው ቶሎ ማወር ቀስር በል ሚስቴም ትላለች ቶሎ የምታወራው ትለኛለች በብዙ መልኩ አድናቆትን ያገኘች ነች እና ብዙዎቻችሁ ባክህ ሀናን ጋብዝልንና አዋራልን ተብዬ ነው የተጋበዝ ነው አንድ ስራንቺ ባጭሩ ንገሪ ባጭሩ ሆነ የለበትም ረዘም ማግሽ ንገሪ ማንሽ
Han እበላለሁ እስኪ kan jeg snakke på norsk? በኖርsk Litt. በአማርኛ በፈለግሽው ይቻላል? ቋንቋ Jeg lærer, jobber i voksenopplæring i Larvik, og har gjort det i 13 år, cirka. wow. Vokst opp i Etiopia, bodd i Etiopia i 7 år, cirka, fram og tilbake. 2-3 ganger. 2 ganger med familie, altså foreldre, og 1 gang alene. Ja. Og ja, startet et eventyr i sommer for å uttrykke på en måte min tilhørighet til Etiopia. Og ja, det er veldig gøy. ባስቆመሽ እንደገና ወደ ኋላ ለመለስሽና ኢትዮጵያ ነው ያደግሽው የመጀመሪያዎቹን አመት ንገሪኝ የመጀመሪያዎቹን ወራትን how ለምንድን ነው ኢትዮጵያ የነበርሽው Jeg blir språkforvirret. Jeg må snakke på norsk. Ja, Nå. ችግር የለም Mamma og pappa har jobbet i Etiopia i 10 år. Det startet med mine besteforeldre, som flyttet til Etiopia i 1950 som misjonærer, og bodde i Etiopia i over 40 år, fram og tilbake. Så pappa har bodd der 16-17 år som barn, ungdom, og 10 år med mamma. Så det er sånn jeg vokste opp i Etiopia. እዛ ነው የተወለድሽው ወይስ እዛ አይደለም ኖርዌይ ነው ኖርዌይ የተወለድሽው ግን የመጀመሪያዎቹን አመታት ኢትዮጵያ ነው ያደግሽው ስንት አመት ነበር Først 4 år i Mega og Addis Ababa, og så 2 år i Oasa. Ja, med 3 år i Norge imellom. Ja. የመጀመሪያው ቋንቋሽ Norsk, Afan Oromo, Amarinja. ዋው እኔ በአማርኛ ነው የሰማሁሽ you are very good አማርኛ ስታወሪ አማርኛ ብቻ ሳይሆን ቅኔም አባባሎችን በጣም ብዙ ትችያለሽ ሞክራለሁ it's amazing yeah hva skal jeg si det er på en måte det er så mye av det i amharisk ikke sant veldig billedlig språk og da jeg gikk på språkskole i 2010 så lærte jeg det første var SBKS Unkulal Bøygro i Hedal ja og etter hvert så ble det Kekadada i Shalal Jamdada og så ble det mer og mer og mer og så lærte jeg å bruke de der hvor det passer og nå gjør jeg det hele tiden fordi det er en stor del av språket ቪዲዮዎች ላይ ብዙ ሰማቸዋለሁ እነዚህ አባባሎች and you are funny ነው የኢትዮጵያ ሂመር ራሱ ሂመር በጣም ቀልድ ፈኒ አይደለም I don't know እስካሁን አባሪ vet ikke hva det er I think ዳር ፕሮሞሽን ፖኖስ ከሶ ግን የኢትዮጵያን ቀልድ መረዳት ራሱ där på många måter sån humor är så abstrakt det är vanskligt man måste förstå kontexten kontexten också men på amharisk så ser jag du har det också du har det mye av videoene jeg lærer mye jeg blir fascinert så synes jeg også de er morsomme du har noen videoer som du har laget om litt forskjellige ting men du har fått jeg vet ikke hvilken vi skal velge men jeg har lyst til å vise noen av videoene du har laget ja okay skal jeg አሁን ትቻለሽ እንደፈለግሽ ማጫወት ትቻለሽ Okay. Ta den med flest views. Okay, flest views. Snart 1 million. Wow, 1 million. እንደምን አደራችሁ እዚህ ኖርዌይ አሁን 1 ሰዓት እኩል ነው ጠዋት ማለት ነው እና ከኢትዮጵያ ጋር ያለው የሰዓት ልዩነት 1 ሰዓት ብቻ ነው ግን ውጪውን ላሳያችሁ አያችሁ ሙሉ በሙሉ ጨለማ ነው እዚህ ዊንተር ታይም በጨለማ ወደ ስራ እንሄዳለን ከስራ ስንመለስ ደግሞ ተመልሶ ይጨልማል እዚህ ፀሐይዋ የመንግስት ሰራተኛ ነው የምትመስለው ጧት ዘግታ መጣ ከሰዓት ደግሞ ቶሎ ነው የምትመለሰው ስለዚህ የዊንተር ፀሐይ ማለት የፍሪጅ ውስጥ መብራት ማለት ነው እናንተ ደግሞ ምን አለባችሁ በ13 ወር ፀሐይ የምትደስቱት እባካችሁ ለፀሐይዋ ሰላምታ አቅርቡልኝ ፀሐይዋን ሰላም የመንግስት ሰራተኛ ይመስላል ይሄ ክሪቲክ ነው ለመንግስት እንዳያስሩሽ Det var veldig trist. Okay. ፀሐይን ሰላም በሉልኝ እኔ ራሴ ብዙ ጊዜ ነው የምለው ፀሐይን ሰላም በሉልኝ ግን ኢትዮጵያ አይገባቸው እንዴት ይገባቸዋል ይሄ አሁን የምናሳያቸው ቪዲዮ የጨለማው ስለ ፀሐይዋ ስናወራ ጓደኞች አሉሽ ኢትዮጵያ Ja, jeg viste da.
Jeg viste på video. Nå er klokka 7:30, nei, 7:30. Nå er det mørkt. Ja, gigawatt? Nei, ikke helt. Ja, ikke på samme måte. Ikke på samme måte. Ja. Men jeg har prøvd å forklare til foreldrene mine hvor kaldt det kan være, men jeg bare stopper fordi jeg vet at når jeg snakker om hvor kaldt det så jeg vet hva de tenker. Det er Hva som er kaldt, ja. det er litt kaldt i det. Jeg har forklart det med brann, altså når man brenner seg. Det er sånn følelse jeg har når det blir så kaldt. Det er det jeg sier til broren. Det er sånn, har du brent deg noen gang? Ja, det er sånn, så kaldt er det. Men har du flere videoer? Ja, mange. Hva vil du se? ከቡና በፊት ሌላ የተለያዩ ቀልድ ያላቸው አሉ። ኔክስት ምንድን ነው ያለው? ሁሉም ይወደዱ ናቸው። ከቡና ጋር ከምግብ ጋር እንጀራም እየሰራች ነበር ባለፈው። እግዚአብሔር ካለ እሺ፣ የቀጠሮ ጉዳይ እዚህ ኖርዌይ ከአንድ ወር በፊት ቀጠሮ ትይዛላችሁ። ፊሻ ፓስፖርት ላይ ይሏቸዋል። በጣም ስፔሲፊክ በቃ ትይዘዋል። አሁን ኢትዮጵያ ላሉ ጓደኞች ደውዬ እሺ በሚቀጥለው ሳምንት ማክሰኞ እንገናኝ ብጠይቃቸው የሚመጣው መልስ እግዚአብሔር ካለ እንገናኛለን። እግዚአብሔር ካለ ያ ማለት አዎ ነው፣ አይ ነው፣ ምናልባት ነው። ቀጠሮ ትይዘዋል ወይስ አልተያዘውም? እዚህ ኖርዌይ እግዚአብሔር ካለ ብላችሁ በመለሳችሁ ሰውየው አር ዩ ኦኬ ብሎ ይጠይቃችኋል። የሆነ ከባድ ነገር የገጠማችሁ ይመስላችኋል። በቃ አሁን ተምሬያለሁ። የኢትዮጵያ ቀጠሮ ማለት ሰጀስሽን ነው። እግዚአብሔር ኮንፈርሜሽኑ በኋላ ይልካል። እግዚአብሔር ካለ እሺ፣ እግዚአብሔር ካለ ገና ብዙ ነገር እናያለን። የሙዚቃም አለሽ። አንዳንድ ሰዎች ኤአይ ነው ወይ ብለው ጠይቀውሻል አይደል? ብዙ ኮሜንቶች ይደርሱሻል። አይ ነው ብዙ ኮሜንቶች እንደሚደርሱሽ ደግሞ አላችሁ። በጣም ብዙ ኮሜንት ምጽፉላት አግቢኝ ውስጂኝ በጣም ብዙ አለ። ውስጂኝ የት ነው የምትወስጃቸው? ወደዚህ ነው እኔንም ውሰጂኝ። ዳርቢ ውሰጂኝ። በቃ ቪስ ኮሚት ሶ መልሽልኝ መልሽ ቪስ ኮሚት ተሸነን ኩለ መርከ በቃ ታማት ባከ እውነት ነው። ከመጣችሁ ደግሞ መልሽኝ። ወደም የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ መልሽ ልትል ትችላለች። አግቢኝ የሚለው አሉ። አግቢኝ፣ ወልጅልኝ፣ ስራ ፈልግልኝ፣ በጣም ብዙ አለ። ግን jag vet inte vad jag ska svara. My people. ህዝባችን ምን ብለሽ ትመልሻለሽ? Ofte så kan jeg ikke svare på alt. Noen ganger så svarer jeg med litt humor, prøver å være hyggelig. Ja, men det er flere tusen kommentarer på noen av videoene. Det går ikke. Men når jeg svarer på mye, og da prøver jeg å svare mye på amharisk, og da tror de meg ikke. Nei, ærlig? Hvem er du? Hvem er det som skriver? Hvem er det som skriver for deg? Men ja, mange synes det er gøy når jeg svarer på amharisk, og bruker litt humor også. መጽሐፍም ትችላለሽ? እችላለሁ። የሚገርም እኮ ነው። ከልጆች ጋር እኔ ጦርነት ነው ቤት ውስጥ ጻፉ ብዬ። አማርኛ በጣም ከባድ ነው ለመጻፍ። Hvis du kan amharisk muntlig, så er det mye lettere å lære skriftspråket. Du synes det? Jeg vet ikke sånn. Jeg vet hvor vanskelig norsk er. Jeg tror jeg brukte 3-4 uker, kanskje, på å lære fidelene, og så bare øvde jeg mye. ከልጆች ጋር መጣላቴ ነው። ከልጆች ጋር ስሚ እሷ እንኳን ያዋት Men det som er fint med amharisk er at det er veldig logisk, fordi du uttaler det på samme måte som du skriver. Eller du skriver det på samme måte som du uttaler, så hvis du kan ordene, så er det på en måte lettere å hekte det på, eller ja. Jeg vet ikke, men for deg så kan du se logikken i det språket. For oss så er jo det har alltid snakket, så jeg vet ikke hvordan det er. Samme som kanskje for deg. Norsk for meg, det er ikke mye som er logisk. Nå er det, men likevel jeg synes det var vanskelig. Norsk er vanskelig, ja. Så, men det er veldig, veldig imponerende. Du er geni også, som språkgeni. Nei, det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Men jeg er veldig interessert, og spesielt i amharisk. Så derfor så har jeg veldig lyst til å lære mye.
Men jeg har også, vi kommer tilbake til musikken, du har jo noen sanger, men jeg har også noen foreldre som har vært veldig fascinert av det de gjør, og som har sagt sånn, det her vil jeg at barna mine skal se. Og jeg har også sett ungdommer som har sagt, senest sist helg så var jeg i en familieselskap, hvor det var ungdommer som snakket om det, bare fascinerende. Du får sånne kommentarer, og det inspirerer veldig mange i veldig mange land. Fortell. Jeg får veldig mange meldinger fra, en ting jo kommentarer som går på at jeg snakker amharisk, at jeg flink til å snakke amharisk, Abershaners og så videre. Men det som virkelig betyr noe for meg, det når jeg får meldinger som at jeg inspirerer til å snakke morsmål, snakke amharisk, snakke hvilket som helst språk det da, men nå det jo gjerne i en etiopisk kontekst. Men til å snakke førstespråket da, med barna hjemme, foreldre som sier at jeg inspirerer dem til å snakke amharisk med barna, mange i diasporaen rundt omkring som sier at de ikke har lært amharisk hjemme, som har et veldig stort ønske om det, fordi de føler at de mangler noe ved seg, og at ved å se mitt content eller innhold da, så blir de inspirert og motivert til å lære amharisk. ብዙ ልጆች for oss det en slags sånn joa-joi, huske. Vår tilhørighet, den der identiteten, husken, hvis jeg kan kalle det. Du også eksponert for den etiopiske kulturen, og har kjent på den delen av deg som etiopiske siden av deg, og så du eksponert for den norske. Så har du fortsatt det, jeg tror du litt sånn litt der og her, så du har jo reist tilbake og alt. Fleste av oss sitter med den følelsen, hvor det jeg tilhører. For meg, så når jeg i Etiopia sånn, ለምሳሌ Norway ናፍቀኛል. Norway sånn, Etiopia ናፍቀኛል. እና jeg søker hele tiden hvor det jeg kan bare si, nå jeg hjemme. Har du den følelsen? Du har jo reist litt frem og tilbake. Ja, det jo sikkert på forskjellige måter du og jeg føler da. Men med å vokse opp mellom kulturer, så tenker jeg du kjenner ofte på en rastløshet. Jeg har kjent veldig mye på det selv. Etter at vi flyttet tilbake til Norge siste gang, da jeg var 10 år, og aldri skulle tilbake. Hvis jeg snakker mye om det nå, så blir jeg veldig, ja. Men det var mange år hvor jeg kjente på, skal jeg si, jeg lengtet veldig tilbake til Etiopia. Jeg savnet vennene mine, savnet hunden vår, savnet luktene, lydene. Og du vet, når du kommer ut av flyet, ikke sant? Med en gang du kommer ut av flyet, så bare kommer den lukta, og så hører du lydene, og så det taxiene, og så det tutingen, og alle disse tingene, ikke sant? Som utgjør en sånn helhet av et sånn stort savn. Og så, ja, da jeg var ferdig med videregående, så gikk jeg et år på folkehøyskole. Det kan jeg også anbefale. Mange av deres ungdommer, det veldig fint. Og så jobbet jeg der året etter. Så jeg hadde da 2 friår. Og så hadde jeg da bestemt meg for at jeg ville ta et halvt år og tjene penger, eller spare penger, og reise til Etiopia for å gå på språkskole. Så i 2010, i januar, da var jeg 21 år, så reiste jeg til Addis og bodde der i 6 måneder. Ja, med en kusine, det glemte jeg å si i sted. Men ja, alene, gikk på språkskole i 6 måneder, lærte ha-ho-hi, lærte fidelle og lærte å lese og skrive, lærte veldig mye om Etiopia som ikke jeg visste fra før. Så det jeg hadde hatt et ønske om veldig lenge, det var å oppleve Etiopia gjennom egne øyne. Som litt voksen også, ja, som voksen, ikke bare ha den romantiske, på en måte, det når du på en måte idoliserer noe da, fordi alt har vært så fint og flott, ikke sant? Jeg var jo ikke eksponert for de vanskelige tingene ved Etiopia som barn. Jeg hadde det trygt, jeg var norsk i Etiopia og hadde det veldig fint. Men da jeg ble eldre og jeg fikk egne venner, jeg var der på egen hånd, fikk se sider ved Etiopia som jeg ikke kjente til,
positivt og negativt. Så ja, gjorde det veldig mye egentlig. Ja. Det imponerende, men var det noe stor forskjell som opplever Etiopia som barn og Etiopia som voksen? Så vi snakket om det glorifisering av ting, og som barn så har vi helt annet bilde av omgivelsen. Som voksen så går vi kanskje litt sånn dypere eller nærmere på realiteten. Så savner du mer nå, eller hvor er du? Jeg savner det hver dag. Men det halvåret da, den rastløsheten og den litt sånn søkingen jeg hadde vært på en stund, det var veldig mye som falt på plass når jeg kom dit. Jeg fikk landet, jeg fikk på en måte, hva heter det, tetta masse hull, både språket, men også på en måte den jeg var. Ja, forstå deg selv. Hvem er det? Men jeg hadde jo lyst til å bare være der enda lenger, ikke sant? Så nei, jeg er veldig, veldig glad for at jeg gjorde det. Det er noe av det beste valget jeg har tatt. Hva er den største forskjellen? Nordmenn er nordmenn. Jeg kan beskrive nordmenn på mange måter. Sant? Norwegians የተለዩ ሰዎች ናቸው. አንቺም ትንሽ ለየት ያልሽ ነሽ. ግን mellom Norwegian culture በደንብ ታውቂዋለሽ. የኢትዮጵያን ካልቸር በጣም በአባር største forskjellen. Hvor liker vi? Hvor annerledes er vi? Hvor ulike er vi? Det er vanskelig det er et stort spørsmål. Det er jo mange store forskjeller. Hvordan vi hilser på hverandre, hvordan vi snakker om ting, hvordan vi holder avtaler, eller ikke holder avtaler. Men utover det så er vi jo på veldig mange måter helt like. Og det var jo en ting når jeg fikk mine egne etiopiske venner som 21-åring, og oppdaget hvor mye humor vi hadde til felles, hvor gøy vi hadde det. Det var, veldig, veldig fint. Hvis det hadde vært nordmenn som hadde kommentert på det kommentarfeltet, hadde det sett annerledes ut? Nå? Ja, nå. Det er vanskelig å si. Det hadde det, fordi... For eksempel, Village-Link, ja, ok, det er noe annet. Nei, det hadde kanskje ikke kommet. Men en annen ting da, som jeg synes er veldig synd for, altså som jeg tenker jeg skammer meg litt på egne vegne, eller håper å si på nordmenns vegne da, for minoritetsspråklige som kommer til Norge, innvandrere, hvilket ord du bruker, som lærer norsk, og som bruker mye tid og energi og krefter på å lære norsk, og så er det bare forventet, ikke sant? Det er ikke noe sånn, wow, Gobes, Voynich, ikke sant? Det er ikke noe sånn som når du er i Addis da, og du sier 1 ord, 2 ord, 3 ord, en setning på amharisk, så er det bare wow, ikke sant? Du får kjempeskryt, komplimenter, det er dere gode på. Det er sant. Vi blir litt sånn excited og veldig sånn positive. Spanska, det er jo sånn også. Veldig varme når du kan litt språket. Men her er det litt forventet også. Ja, men jeg tenker hvis det er så lite som skal til da, for å muntre opp en person som kanskje har det litt vanskelig, har en tøff hverdag og skal lære norsk i tillegg, ikke sant? At hvis man hadde fått litt skryt også, så kanskje, Det er så jeg synes det er så fascinerende hva du har fått til. Som jeg sa i sted, det er ikke bare sånn ting du gjør for å få masse visninger, men det er også et poeng i de tingene du gjør. Enten er du opptatt av litt kultur, språk, og du har også jobbet med eksperimentert litt med bunad og blandet የባህል ልብስ kan vi se på det? ምክንያቱም የሚገርም ነው የኖርዌጂያን የምር በቃ የባህል ልብሳቸው ቡናድ ነው የኛ ደግሞ የምንኮራበት ቡናድ እሱን የባህል ልብስና ቡናድ ነው የሚባለው ቡናድ ሴሬክቲ bunad men so ቀላቅለሽ it was beautiful እሱ ማየት እንችላለን በጣም የሚያምር ፕሮዳክት ነገር አቅርባለች እና I think በብዙ መልኩ የኛ ማንነታችን የሚያሳይ ነው litt av meg og mye av meg og norsk det er ikke brukt bunad det var veldig bra var det bra? Kjell Gudan? Bunad? Jeg klarer ikke
By the way እሱን እስክታሳይን ጥያቄዎች እዚህ ጋር መጡ አሉ ዋው ሶፍት ሊንክ ያሉ አሉ ቴክስት እዚህ ጋር ጻፉልን ነፂ አማርኛ አስተማሪ ለልጆቻችሁ አርጓት የሚለው አሉ እሺ ማቲያስ ሰምታል ለልጅ ከጀርባ ሌሎችንም ያነበብኳቸው ነው አንቺ እስክታገኙ ድረስ ያ ሆነ አዎ አልገባኝም እዚህ ጋር አንድ ጥያቄ መጥቶ ግን ከኛ ጋር የተያዘ አይደለም የኛው ኮሜንት ኦኬ ሬዲ እሺ ሶ ምንድነው ያረክሽው እንዴት ነው ቀላቀልሽው ያበሻ ልብስ ከኖርዌጂያን የባህል ልብስ ጋር Okej, det begynte med at jeg så en video på TikTok, eller VG faktisk, i fjor, eller rett før 17. mai, forrige 17. mai, som gikk viralt, hvor det var en jente som hadde fått laget en kongolesisk-norsk bunad, sydd av ei som syr det i Drammen, sier jeg, Bergen. Så jeg kontaktet henne, for jeg fikk en idé om at det hadde jeg også lyst på. Jeg hadde et veldig stort ønske om å ha noe som... En ting på en måte hva jeg har inni meg, ikke sant? Som ingen andre ser, for de ser bare at jeg norsk, på en måte. Men noe som var synlig, da. Altså noe som viser tilhørigheten min til Etiopia. Og som kan skape litt nysgjerrighet, og ja. Så da fikk jeg en avtale med henne om å lage en. Og så var jeg i Addis i oktober, og da var jeg på Shurumeda, og kjøpte litt forskjellige stoffer, og sendte til henne, så hun fikk laget den. Den ble veldig fin. Takk. Ja. Jeg veldig fornøyd. Musikken. Du skjønte teksten? Ja. ለራስሽናል? Det må man damer, eller? Nei da. Nei, grunnen til at jeg brukte den, det bare fordi at det har vært en sånn viral trend på TikTok. Veldig mange som, den har fått nytt liv da, denne gamle låta. Så det veldig mange som lager videoer hvor de synger til den. Ja. Men det passer perfekt der med deg og den klanen. Og så det noen som har tenkt du har AI. ብዙዎቻችሁ AI ነሽ ወይ ብለው ይጠራጠሩሻል አላመኑም Det også veldig mange. Du har laget en musikk. Jeg lagde, det var bare ment som humor. Jeg skrev en kort tekst. For jeg hadde lyst til å lage en video hvor jeg på en måte kunne motbevise at jeg var AI, og så visste jeg ikke helt hvordan jeg skulle gjøre, og så tenkte jeg, kanskje jeg kan lage en sang. Og så skrev jeg en liten tekst, og la den inn i en app som heter Suno. Og så kan du velge, det helt sykt egentlig, du kan velge etiopisk, tradisjonell, du kan velge female voice, ikke sant? Så du kan få kvinnelig stemme, og så videre, og så videre. Om det skal være en rolig eller rask låt, og så videre. Og så la jeg inn teksten med fideler. Den skjønner ikke amharisk engelsk. Nei, ikke sant? Ja. Så med fideler, og så var det dette som kom ut. Ja, det vil jeg høre. Ja, den nærmer seg 1 million views, faktisk, på kort tid. Oi, nå det ikke lyd. ዋው ኤይ እኔ አሁንም ኖርጌ በአማርኛ ላይ ኤአይ ነው ያመጣው ሊሉኝ ይችላሉ ሰዎች ስለዚህ እሱ እርግጠኛ መሆን ከዚህ በኋላ ያሉትን ደቂቃዎች በአማርኛ ብቻ ነው የምናወራው ወይ ጉድ አዎ
በአማርኛ ብቻ ነው የምናወራው። ባይዘው በጣም እስካሁን አማርኛ ነበር ስናወራ የነበረው፣ ግን እኔም ኖርዌጃን ስለምችል ነው በደንብ ብቻ ስለምችል ናቹራል ይሆናል ኖርዌጃን ማውራት። ግን እዚህ ጋር የተጻፈ ጥያቄዎች አሉ። ማን ነው ያንቺ የምትወጂው ኢትዮጵያዊ ዘፋኝ? ያንቺ ፌቨሪት ማን ነው? Akkurat nå? Nå det en som heter Robel. Det... አማርኛ ይላል ከጀርባ አማርኛ ይያል አንድ ሮቤል የሚባል ቆይ እስኪ እተናምና hans ማን ነው ዘፋኝ ከጀርባ አርቲስቱ አለ ጽናት ነገር ነው ሚቅደሳ ja väldigt flink okay Hale Hamese for example väldigt fin ወይ እኔ ራሴ ተዋርኩኝ እና ማራ ላቆ እሺ እኔ እኮ ቆይቻለሁ ከኢትዮጵያ ከወጣሁ ድረስ ትንሽ ወደ ኋላ ወሰዱልኝ። እኔ እኮ ነዋይ ነጥላውን እና አስቴር ነው መሰለኝ ከድሮ እሺ ማርታ ጌታቸው ጭራሽ እሺ ጎሳይ ይቻላል አራስቴር ጥላው ምናምን በይ ለኔ እንዲቀለኝ እስካሁን እግዚአብሔርን አላውቃቸውም። አምስት ሰው እሺ ናው ያቶ ታውቃለ ትንሽ የሙላቱ አስታጥቄን ነበርሽ በቀደም ዕለት ኮንሰርት ላይ ነበርሽ። እንዴት ነበር? በጣም አሪፍ ነበር። በጣም ቆንጆ ነበር። አዎ ፊሊፒን ጎዛድ ለመጨረሻ ጊዜ የመጣው ኖርዌይ ግን በጣም ቆንጆ ነበር። በአጋጣሚ አሁን የነገረችኝ ነው የሙላቱ እንደነበረች ሞክሬ ነበር ኢንተርቪው ለማድረግ ሙላቱን እውነት በሳብ ናይ አሳታይ ኢንተርቪው ብዙ አይወድም መሰለኝ ብዙ አይወድም እሱና አምቢ ያለሱ ሀናን በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም ነው የምንኮራብሽ። ለልጆቻችን በጣም ትልቅ ነገር ነው፣ ለኛ በጣም ትልቅ ነገር ነው፣ ለኢትዮጵያ ማህበረሰብ አንድ ተጨማሪ ባይዘው አባል አግኝተናል አይደል? አና አባል ነሽ፣ የኢትዮጵያ ማህበር አባል ነሽ። መድለም jag ska bli det. Den sekreteraren är att du snackar amharisk och du vet alla 200 kronor. Okej. ሀና በጣም ነው የምንኮራብሽ። ቀጥይበት። ቢግ ሪስፔክት ለምትሰሪውም ስራ በብዙ መልኩ ተመሳሳይ ነገር አለን። ከተለያየ አቅጣጫ ተነስተን እንደዚህ ሚክስ ብናደርግም አንቺ የምትናገራቸው ነገሮች በብዙ መልኩ እኛንም የሚመለከቱን ነገሮች ናቸው። ለእኛም ኢንስፓይሬሽን ነሽ፣ ለልጆቻችን ኢትዮጵያን ማኮራሽልን የበለጠ። ስንት ሚሊዮን ያለሽ? ስንት ሰው ነው ያለሽ? 1000 ሰው 100 ስንት ሺህ ሰው? 117,000 ዋው ይበቃሻል። ስለዚህ ሀና ቻናል ላይ ያላችሁ በሙሉ ደግሞ ኖርጌ በአማርኛ የሚባል አለ ተሰቻል jag har lagt ut på story att det här har du gjort det? Ja, det är väldigt bra. Det blir kanske populär igen. Men ኖርጌ በአማርኛ የወራችሁ በሙሉ ለልጆቻችሁ አካፍላችሁ ይሄን ነገር ራሳችሁ ተከታተሉት። ሀና የምታወጣቸው ነገሮች በጣም ቆንጆ ናቸው። ደስ የሚል አማሃሪክ የሚል ነው። አንዴ ይዩት ቻናሉን ፊት ለፊት እንዲያዩት። ፓስወርዱን እስካሁን አላወቅሽም? ሰው እንዲያው ያህል ደስ የሚል አማሃሪክ የሚለው ቻናል ነው ያላት። ቲክቶክ እና ኢንስታግራም ነው ያለው። ገብታችሁም ወደ ኋላ ተመልሳችሁ ቪዲዮቿን ያዋቸው። ሞስት ፕሮባብሊ ዛሬ 4000 ሰው ይጨምራል። 4500 ሰው ነው ያለው። የሚጨምር ይመስለኛል። ላርቪክስ እስክደርሽ ድረስ ቼክ አድርጊ። የዚህ የ3 ቀን ሰዎች እኔ ላኩልሽ ነው። ካንቺም የተወሰነ ትንሽ ሰው ልክልኝ ወደ እንዴ ቴንክ ዩ አኒ በጣም እናመሰግናለን።